Witam, witam serdecznie, tutaj Asasynek Zero, a to jest moje nowe Zagrajmy z gry Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Zaczniemy nową grę. Ja nic nie będę mówił, wy oglądajcie. Tak, to też, ale no ja ci powiem, no, żeby rozwalić też przykład Harona, to też, no ale wiesz, no, ale no wiesz, jeżeli ktoś ci chce zniszczyć statek, na przykład siedzisz w Haronie, to najpierw musi zobaczyć co jest w środku i przeliczyć sobie, czy wystawienie, no tak, no dobra, ale wiesz, no musi sobie przeliczyć teraz, czy wydanie na przykład 10 czy tam 20 tornad, czy tam, nie wiem, talosu, no to zależy na tornad. Czy tak powiem, w domu wyjdzie na plus, bo każdemu będzie trzeba dać, będzie garażowi trzeba będzie dać statek i wtedy to chyba 70 milionów. Dodatkowo dać jeszcze ten, jak się to nazywa, uzbrojenie, no to też jest kilka milionów. Te dwójkowe, pewnie każdy ma, no to te dwójkowe. I tak poprzedając, no to koleś musiałby wiedzieć naprawdę dużo, żeby mu się opłacało. To naprawdę, no. Też jest. Marzy ma się Dobra, Haron witam. i te wszystkie inne te trakty, jakby miały jeden głupi slot na tym tego damage control, to od razu z tych 6000 chyba, 6, nie, bo Zamknij szyja. no tak, ale kto by ci inteligencję składał tam nowych tego, no niby na przykład nie będą zwodzić coś takiego. No zamknij się. Lepiej damage control, bo to zawsze się przyda. Tak, że no nie będziesz miał milion, tak tylko 900 coś, ale to zawsze to jest dużo. A damage control właśnie z 600 tysięcy tam kula jakie masz, to on ci to zrobi, to każdy będzie miał po 60% rezy, więc naprawdę 900. Będziesz miał, to no, nie, no to ten dwójkowy wsadzi, że on będzie miał po 60 procent na hula, więc to naprawdę ci robi takiego tanka, że to po prostu masakra. Na przykład. Na przykład. Chyba chciałeś powiedzieć piątego. No tak, ale wiesz, na pewno są umysłowe. Tylko, że wiesz, zależy, bo możesz mieć swój region, właśnie tak jak Stay, i tam na przykład latać. No. Dobra? Dobra, już wszystko jest. Teraz możemy iść dalej. Od razu chcę powiedzieć, taka ciekawostka, Harry był grany przez Daniela Radcliffe'a, który jest nałogowym pijakiem. Niestety. A niestety w pierwszej części i w drugiej Albusa Dumbledora grał aktor, który niestety kilka, kilka miesięcy po nakręceniu Harry Potter i Komnata Tajemnic niestety zmarł.
razu mówię wam, że odcinki będą się pojawiać, mogę powiedzieć nie codziennie, ale to jeszcze będzie, zobaczymy jak to będzie, jak się będą pojawiać, w zależności od waszej chęci, ile będziecie chcieli, żebym nagrywał. Jeśli będziecie chcieli, żebym nagrywał po pół godziny, to jest niemożliwe. Najpierw mogę wam też robić takie coś, że mogę nagrać po godzinę, a potem ukinać i tworzyć z tego parę odcinków. Powiedzcie, czy to dobry pomysł. Ale nie musisz tak zaskać. Więc wiecie. Więc... Ło. Niestety spadłem. Bywa. Ale już wracamy. Szkoda, że w tej części Harry nie może sprintować. Nie można mieć przecież wszystkiego. Dobra, idziemy. A przy okazji gra została wydana w 2001 roku. Czyli w tym samym roku, co była niestety, kiedy w USA była premiera Harry'ego Pottera, to akurat w tym samym roku, a u nas niestety premiera odbyła się w 2002 roku. A część druga pojawiła się u nich w 2002, a u nas w 2003. I to jesteśmy, można powiedzieć, byliśmy cofnięci od początku o rok. Chcę też dać ciekawostkę, że aktor, który grał Rebulusa Hagrida, zagrał to z prośby swoich dzieci, bo chcieli, żeby zagrał. No to zagrał i to właśnie była prośba jego dzieci. Więc wiecie. Przez mękę. Ci nam każą zrobić co, żebyśmy zebrali parę fasolek Bertiego Bota. Okej. Teraz ogólnie zbieramy fasolki dla Freda i George'a. Jeszcze pamiętam, że fasolki Bertiego Botta można było kupić w sklepach. A jeszcze można było kupić czekoladowe żaby z kartami czarodziejów. Lecz nie byli to czarodzieje, tylko sceny z filmu. Więc to jest akurat taka ciekawostka, wiecie. No, okej. Mamy wszystkie fasolki, możemy im dać. No. Ograbili nas tak, że mamy tylko 4 fasolki. Choć na obrazku jest narysowane 6. A z tego miejsca chcę jeszcze pozdrowić Jakubka 120 i Eklera 666.
Dobra. Ogólnie mikrofon może być do dupy, bo po prostu on jest bardzo stary. On jest kupiony za 10 zł, ale spokojnie teraz sobie zbieram na taki duży, taki dobry mikrofon, że będzie można mnie słychać bardzo dobrze. I sobie ze swoimi chłopaczkami. To był właśnie Malfoy. Aktor, który grał Malfoya, starał się o to, żeby być aktorem, który grał Harry'ego Pottera. A to jest Hermiona. Hermi. Co? Jeszcze zrobimy tylko tą zręcznościówę i kończymy odcinek. Ja mam tylko jeden. Więc nauczymy się trochę czaru i będziemy mogli zakończyć odcinek. Co? No tak. 52. Ćwiczymy krzacze. Powtórzyć. Przypadkowo, jeszcze były tylko 2 punkty. Nie udało się. Niestety. Ale bywa. Mam 5 punktów przy oka, ale mamy chociaż 5 punktów. To coś. Jasne. Kończymy już odcinek.